Pathienin ei hringna a mi ṭha pek el chau ni lo, khawsawt hnem nuomna lungril hai dam ei nei leiin, nasa takin Pathien kuoma lawmthu ei hei hril sin. Chang 28. Chun Pathien hmangaituhai, amain a ruot anga a kohai ta ding chun, an ṭhatna dingin iengkimin a thaw pek hlak ti ei hriet a. Pathienin a thu ropui tak ei hei tiem lang chu ei chan senga mal mi sawm pek sien la. Ṭan ta a tawp chen nangin mi veng la, iemani bek keini a ṭangkaina nei thei dinga mi ṭhangpui dingin, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Thuhril nuom lungrila inlang dam ei um a ni chun, tu ang khawm hril dingin hun zalen takin ei hei hawng a. San hung siem a kha kha, val upa chun ei hei fel pek a nih ti ei hei puong a nih a. Chun, insung tieng inthawk nakie le hun an nei nuom bawk a. Chu chun annihai khawm hun ei hei pek ding a ni bawk a nih. Vawizan hin kan u Reng ring ka ti hi, U Zawlthangkhum hai, zania ei lo ṭhe tak, sung le kuohai hi Muolhoi khawtlanga lo um ngai lo an ni a. I lo hmu nuom, nunghak tlangval hai khawm inla, in lo hriet nuom ka ring a. Chuleiin chun inhmelhrietna tawi te ka zuk nei nuom a. A hmasa takin hi kan upa zani ta ei lo ṭhe tak, kan ngai em em el, kan u Zawlthangkhum hai u Reng laia naupang tak el, Pastor Lalchawisang, RPC Pastor Vairengte a mi nang ngir pek sien la. Ama hi U Zawlthangkhum zania ei lo ṭhe tak, a sang kan u Reng laia chin tak a nih a. A ruolnu Lalvulmawi nang ngir pek sien la. Kan u nu, kan upa nu nia. An tuhai le a pasal Hi nang ngir bek hai sien la kan tuhai. Anni khawm hmel inhrietna, Valentine che pha le inhmu thei ding. Aw, khang hai kha kan ni a. Chun a pahnina dingin Pu Zawlthangkhum a puhai a la um in um ka ring a, nang ngir bek hai sien la a pu tak tak el hai an na. Pu Zawlthangkhum kan puhai. An nauhai khawm ni sien la um um. He vawizan ni hin lawm kan ti em em el kan upa, Pastor Pu Zawlthangkhum a sangpa in hun a hung nei ding a ni a. APS hai an um a hi. APS GB ni ropui kan dit sak khawp el a. Tin tieng an thawkin Pathien thucha tawi ti bek nang hril bek sien la. Pathien thucha tawi ti bek chu Pu GB ni ropui APS pa hi. Ei hotu, ei val upa hin rem a ni ti pui an ti hril bek sien la ti hi. Ditsakna hi in tieng an thawkin kan hang ngen nuom a. Bela keini sungkuo hi zuk ting ka ti mi ai ta dingin. Ni khat ni khan ka hril ta kha. Ṭhatna le felna lawm lawm kan lo nei ngai naw khawmin kan ta dinga in ṭhatna hai hi kan hang ngaituo chun hlu le ropui hi kan ti bek bek el a, kan puong seng nawh. Pathienin val, Muolhoi val hai hi a let tam le malsawm sien la cheu. Hieng lawmin ṭhatna le felna kan nei naw lai khawma mihai hmangaina kan chunga hang inlang el hi ropui le lawmum ka ti a. Kan ta ding le kan chunga ṭhatna insuotuhai po po Pathien hmingin a thar takin vawizan ni hin lawmthu a tharin kan hang hril a nih. A bik takin zani a inthawk khan kan upa hi kan nuom thua internet-a kap kai dingin inlang chu kan neina le kan thaw theina khawmin a dai naw a. Nunu Papa Official Channel Pu Lawmte a mi cover a, na da vawizan ni chen hin a mi cover a. Lawm hi kan ti em em el a. Kan upa hi vawisun zani khan hi khawvel a lo maksan ta a. Khawvel dam lai ni, khawvel tawp hma kha chu YouTube-in kan upa hi chu lim inlang ding le a chanchinhai inlang zing dinga mi siem pektu Nunu Papa Channel neitu Pu Lawmte chunga lawmthu kan hang hril bawk a nih. In mi hmangaina hi keini khawm hmangaina chite bek in chunga suklang hi kan hang nuom a. Chu chu thil pek tawm ti khawm ni sien la inhlanna chu hi kan upa Pastor Chawisang le kan unu U Ringzoin inhlanna an hung nei ding a na. Vawizan hin nunghak tlangvalhai, mi hmangaituhai le a ṭan zan an thawka vawizan chena la tawp thak lo pastor, ei pastor hai a bik takin lawmum hi kan hang ti em em el a. Keini insung mihai sirthlak khawm ni lo. Mihai ta dinga ṭhatna le felna hrim hrim khawm nei lo. Biekin a khawm ni sien la an lang sawm pawl ni bawk si. Pastor pahni tawl thak lo vawizan ni hin kan insung hmel hang lang el hi lawm ropui kan ti a. Pathien kan thlak lo hai Lalpan ni kan ti kan hang hril lawm kan ti bek bek el a. Pan sak pan tlang le inkawl inkieng hai reng reng el khawm, Pu Raphael khawm ni sien la. Zan tieng khan Pathien kuoma puhai thingpui le bu fak tlangna an siem lei khan ṭawngṭai dingin in va ko ding a ni ka ti a. Beram puhai ṭawngṭaina an nei kha a ṭha ni ka ti lei. An nga ziau lai ta khawm ni sien la. Keini mi mawl ṭangkaina lei nei lo inlang khawm kan kona mi hang ngai poimaw pek a, inkawl inkieng hai po po vawizan ni chen hin chawl thak loin in hi. Sun an thawkin tu darkar chena mi kan tuhai hi Lalpan le tam malsawm sien la cheu ti hi ka ṭawngkam nuhnung tak ni sien la. A hmasa takin in reng Lalpa Isu hmingin chibai kan buk cheu raw se. Hi chanchin tawite lo hril ka ti, keini Ureng hi, Ureng zan zan khan kan hung tlung in hnuoia dar 9 le tiin kan hung tlung a, dar 10 an ri vang te kan hung tlung khawm khan. Chuleiin chun mipui lengna kha, nunghak tlangval lengna kha lang hman ta loin an ṭin vel char khan kan hung lut a. Chuleiin chun hieng khawm hrilna hman a um naw leiin vawizanin hun ṭha tak el ei ṭhuoituhaiin an hung pek, an chung khawm lawmthu ka zuk hril sa bawk a. Keini Ureng hi, Ureng pali pasal ngawt kan na. Chutaka chun kei a naupang tak ka na, ka chunga hin upa Lalrolien, ama khawm muola mi lo liemsan ta, thina lo tuok ta. Chu chung nawka mi zan laia thi, ka u Zawlthangkhum khan a. Chun a upa tak tuhin Ravakawt a um a, Lalhrilvel kan tia. Khang khan a chin tak le a upa tak Pathien zarin tuhin kan la dam a, mi lai ve ve in an mi boralsan ta. Keini U Reng hi zani zan a tawi te kan ṭawng met hman a, a tin, zo lo deu hai khawm kan hung tlung char kan ṭawngṭaina nei malamin. Keini U Reng hi pasal ngat kan ni leiin farnu nei lo. Suithangval hla siemtu le tang deu khan farnu nei lo kan ni leiin, tulai nunghak hai khawmin mi phak ta dal thei a ni aw, busep ti vel chu. Khang khan busep khawm ka thei a. Inlai tuithei ei chawi, rova tuithei ei ti hai lek lem khan chu kan tuikhur khi kilometer chanve, thingtlang tuikhur kilometer chanve a hla ni ding a na, Ravakawta kan um la na tuikhur chu. Tu khi chu hnai ta. Khalai huna khan kawngvarin kan phur a. Kawngvara insiem khawm kha ka thiem em em la. Ka khing hi ka lak a hi ka thun tawk tawk thei a ni. Hnung tieng khan, khang khan nuhmei sin kha kan thaw ve laka kan nu rawi kan um a. Chuleiin chun chuong ang chu kan ngirhmun a ni lai zingin hi. Keini sung kan mi lai hai ve ve kan mi lo boralna thuah. A keva kan unaupain lawmthu a hril hai kha chu, kha bak kha chu hang sunzawm rak rak ta naw ka ta, lawmum ka ti em em la, Muolhoi khawtlang nunghak tlangval hai chunga hin lawmum kan ti bak chu hril sap dal kan ti, hril ding a tam ta lo ding a ni leiin. Kan in ding ropui tak tak tlan hai dam mi cho pek a, sakut sake, keiin ka hlaw ding a na, a ngum hai, a ir hai, a zang hai ka hlaw ding a na, ti ni aw fahran taka. Ser le sang hlaw ding ni aw fahran taka, lungril taka in mi duotna le voi zat chena in mi hang ṭawiawmna hin, nunghak tlangval hai, nu le pa hai, in chunga lawmum kan zuk tia. Chun thil iengkim inphalreina dam, thil hmangruo, hieng hai po po in mi hang pek a. Kan harsatna, kan beidongna mi phuruk pek a, in hang umna khawmin lawmum kan zuk ti bawk a nih. Chun chu lai zinga chun hi a bik takin keini ka pu hai khawm hi khuol rala lo um ka, nakie kan Pu Hlun kan ti ka, Pu Fimrohlun hai hi Tuolpuia um an na. Anni khawm a ruong lo nang hman lo an um a. Motor remchang nawna leiin ralkanga um hi a lo buoi tlak deu a, ruong hnawt ding hin keini khawm kan ni tho a. Chuleiin chun vawizan hin nunghak tlangval hai program zalen taka hun in mi pek laiin ka pu hai, kan pu hai chunga thil zuk thaw vat kan zuk nuom a. Remchangin kei anni khawm vawisuna hung chau an ni bawk. Intuongna remchang a um naw leiin tuhin hun tawite zuk lang kan ta, chu zo chun kei khawm nunghak tlangval hai laia hril nuom ka zuk nei met, pau ni bau kha tha lo hril sap met ka ta. Chuong chun hun kan hang hmang ding ni sien la, ka zuk nuom a. Kan pi le kan pu mi la hung suok pek hai sien la. Anni hi kan chunga ṭha em em el, kan chin lai a inthawka mi lo kei theitu, chuleiin chun in kan nei naw lai khawma an in hi kan in a na. In kan nei naw lai khawma in mi bawl pektu. Anni puon zuk inbaktirna nei hai sien la kan zuk nuom a. Chuleiin chun hun a sawt naw ding chuong chun hun hang hmang zung zung lei te. Kan chunga in ṭhatna nasa tak rul zo naw lang cheu khawm kan thei tawk in tuhaiin kan thaw thei sun. Vawizanin Thangsuo puon kan han baktir chiang raw se. Khawtlang val upa hai, kan lawmthu hrilna dingin thil hmusit um tak khawm ni sien la. Hi vawizanin val upa tieng panga nunghak tlangval hai ta dingin thil hung pek cheu kan zuk nuom a. Nunghak tlangval val upa hai hmai mi lak pekna. Keini insung kan hang enin, hi ka nauhai khawm hi in lo enkaina hi ka ngaituoin a hlu a, a ropui a. A bik takin Joseph hai lek lem chu khawtlang ṭangkai ding nei lo ding. Kan naupa, an naw hi Rohminglien hai dam, a tu tu khawm ni hai sien la. Chuong lai ding khawm chun in nauhai ang tak le an naw le nangni a insing reng ni awm taka in lo enkaina le kan siet tuokna chena khawm ṭhahnem ngai taka in mi ṭawiawmna hin lawmum kan zuk tia. Thil dang tam tak lawmthu hril ding um sien la, a dang po po kan lawmthu hril na inkhumtirna dingin hi dekbel hi ei val upahai kuoma hang hlan kan nuom a, kan nopui nuom sien la. Pathien thu tawitein zuk hril ve met ka zuk nuom a. Tulai ṭhangthar mihriem hringnun hi a danglam ta khawp el a. Ei nun an tlak danglam pei a. A mak a. Nun intlak danglam zie ka ngaituoin. Tienlai ei pi ei puhai kha, tienlai chu nuhmei kha ngir pumin an inzun a, pasal kha an inṭhung a. Tu ruok hi chu nuhmei hi inṭhung pumin an inzun nawk ta, pasal hi an ngir nawk lem ta. Ei hriet thiem? An zuk inṭhung an inzun el hlak a nih. Chun tienlai nuhai le nupuihai kha chu inzun khawm awlsam an ti a. Kekawr khawm an bun nawh. Puon bil lawng tawp kha an bun a, an fe hma lam khawm khan hin an zuk inzun el a nih. A hnuoi tieng kha um ta naw reng reng. Amiruokchu ei nun an tlak danglam pei a. Pasal hi ngir pumin a inzun ta, tienlaia inṭhung puma inzun kha ngir puma inzun naw thei ni ta lo chu. Nuhmeihai kha tienlaia ngir puma umhai kha tuin mamaw inṭhung puma inzun a ngai nawk ta. Khang khan nun an tlak danglam lai zingin Pathien thu hrilhai khawm hi a thiem an tak ta a. Ei hril ṭeuva zawm um chuong ta lo ti dingin a hriltu'n zawm lo, a ngaithlatuhai'n zawm lo ti ang deuin a um ta. Pathien thu tawi tak ka zuk hril nuom chu, Lalhai pahnina bung 7-na chang 5-na chang 4-na lai vel ei en chun, phar palihai chanchin ei hmu a. Phar palihaiin hi taka ei um zing chun fak ding hre loin thi tho ding ei na, khaw sunga lut inla khawm thi tho ding. Ei um dan dan hi thi tho a nih, an tina hi ka ngaituoin ṭha ka ti thei khawp el a. Mihriem vawizana ṭhalai, nunghak tlangval, nu le pa hungtuhai popo in um dan dan le ka um dan danin thi tho ding um dan chu a ni vawng a nih. Ti hi a hmasan hang hre inla ka zuk nuom a. Building ieng angin a sawng sawm khawm nei la thi tho ding. Sum le pai ieng angin a nuoi tel a lakhpati khawm ni inla thi tho ding. Lekha thiem filawr khawm ni inla thi tho ding. Pasie ieng ang khawm ni inla thi tho ding. Zu dawn ieng ang po khawm ni inla thi tho ding. A dawn naw khawm ni inla thi tho ding. Ei um dan danin ieng ang pawn lo um phawt inla khawm thi tho ei hmabak a nih. Pharhaiin khaw sunga lut inla khawm ṭamin ei thi tho ding, hi takin um inla khawm thi tho. Tharo Suria sipaihai tieng tlung ei tiu a, an mi hla ta kha la ni ta, hi taka um inla khawm lut inla, lut naw inla, thi tho ei hmabak vawng a nih, an ti ang deuin. Ei um dan dan ieng angin powder innal ruoi inla khawm thi tho, ieng angin ei hmel ṭha sien la khawm thi tho. Hmel sie khawm a ṭhatna um ni ka hriet a. A ṭhat nawna khawm um tho a, hmel ṭha ei ti a khawm maw. La siemtu'n, a sie chu ieng am a na, a ṭha chu ieng am a na le. A sie leiin ṭha a um tihai dam maw. Hmel ṭha ei tihai po ka ngaituo, kei a leia ṭha in ni mei mei ti ka ngaituo hlak a nih. Kei ka ṭha naw leia i ṭha mei mei ka ti. Maw, a hausa ei ti a khawm mi pasiehai zara. An hril mi hranghai khawm mi tlawmhai ra suok an nih a ti angin. Mi hrang ei ti, mi lien, mi ropui ei ti a, pasiehai zara. Ei rengin lo hausa vawng inla chu ei rengin khawvelin Pasie um naw dingin hausa vawng ding ei na. Eini lei zara hausa mei mei ni ka ti hlak a nih. Chuleiin chu ei um dan dan hi thi tho ei ni leiin. Ei thaw ding poimaw tak el chu. Jeremia ziekin, mihriem ringa a ban hratna ringa, maw, umtu chung a rik ding zie a mi hril pek a. Amiruokchu a tlang mi tei en nawk a. Mi Lalpa ringtu, Lalpa beiseitu chu a hamṭha. Vadung panga tui, vadung panga thingphun. Lumna khawm ṭi lo, a hna khawm, fur le ṭhal khawm thaw ngai lo, ṭil ngai lo, a mi hril pek a nih. Mi Lalpa ringtuhai hamṭhatna ka ngaituo a. Lalpa nei nawtuhai kha changbul lai tieng khan mi hril pek bawk a. Ama chu a hluo ding ram chu chilung ram hluong a ta, ram ṭawlna lai lai a hluo ding a nih, a ti a. Lalpa nei nawtu, mani mihriem ban hratna ring, maw, zu hratna ring, number 4 hratna ring, mihriem thilthaw hratna ringa, Damdawi hratna ringa, zu hratna ringa kei kan nawm tia khawlai dunga intar ngawi ngawi a, lawna inti vei em em hai an chunga la rik ding a nih. Amiruokchu Lalpa neituhai ruok hi chu an hamṭhang an ta. Ei Bible man Isai ziekin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun Lalpa rawngbawl nuom lo ram hnam an la bohmang ding. Pathien rawngbawl nuom lo nunghak khawm a la bohmang ding, tlangval khawm a la bohmang ding. Pathien rawngbawl nuom lo. Chuleiin chun hril ding a tam a chu hril sei naw ka tih. Chuleiin chun vawizan ni hin Lalpa rawngbawl nuom lo ram le hnam ni tum naw ngei tiu a. Lalpa rawngbawl nuom lo ṭhalai ni tum naw ngei tiu. Lalpa rawngbawl nuom lo nunghak ni tum naw ngei tiu, tlangval ni tum naw ngei tiu. Lalpa rawngbawl inhawk em em ṭhalai, Lalpa rawngbawl inhawk em em nupui ni inla nuom em em a. Chuonghai chu an ta dinga Lalpan thil ṭha a buotsai a um an ti hi hre ngei tiu a. Chuleiin chun vawizan ni hin thi tho ei hmabak a ni lai zingin ei dam lai ni tawite hin Lalpa rawngbawl ṭha ngei tiu a. Chuleiin chun ka ngaituoin kei lek le mi chi mi mawl Lalpa zara pastor lo ni ve, thiemna tieng le a title tieng khawm hril ding chu ka nei der nawh. Amiruokchu Lalpan rawngbawltu dingin a mi hang tlang dawk a. Chuong lai zing chu ka ngaituo a, mawlna thua khawm Lalpan mi lang tlang a. Thiem nawhai khawm mi lang dit a. Ṭawng fe thei nawhai khawm Lalpan mi lang tlang a. Nakie va ka pu Hlun kha, a nu kha ka pi, ka pi Sap, a hming chu Sapi an tel a. Ama khawm kha a mawl a, mawl vel tin lai ang ka ngaituo hlak a nih, anni mawl zie khai dam kha ka ngaituo a nih. Pathien thu dam, hla thu dam an van a lungrila lang kha hre fe chuong lo, a mi ka mak khawm hre lo ti dingin a um, voi khat chu a lungril hla van lang chun ding a na. Suolna ka kuoma um zingin an lang, sienkhawm lungsietna chanchin thu ka hriet ti hla kha a chang dang le chang dang a va lak khawp a ta, a lungrilin a va sak an awm a. A umzie kha hriet ta naw khawp el chu ni ding a na. A hung inlawi a, in tieng ka nu kuomin, "Bawinu, vawisuna ka lungrila hla lang ieng ang am a ni an phuok dan tak hi," a ta. "Ieng tiem, ieng hla am a na?" a ta. "Hieng hin an sak a nih," a ta. "Iem e?" a ti, a zuk ti chun, "Suolna ka kuoma um zing lawmman hlu," ti a. Ka ngaituo a, chuhai khawm chu Lalpan a ti tho a na, a mawl a mawl, hrietna nei lohai khawm Pathien an inpak ngawi ngawi a, ṭawngkam fe thei naw, thil chanchin hril thei naw, a motor chanchin, damdawi hming khawm hril thei nawhai khawm ka ta, ka ngaituo, chuonghai khawm chu Lalpan mi hang tlang nuom a. Eini ṭhalaihai, mi thiemhai lem lem chu Lalpan ama rawngbawl dingin mi dit ding a nih. Damdawi hming tak ngiel khawm kan reng a, a thi ta ting za kan ta. Mejoral tin lai khan a suok a. Mejoral van chawk a tum a, Zawrhai kuoma. A hming a hriet ta naw tlat el. Sipai tienga Major ei ti kha chu lo hriet an awm a. Damdawi Zawrhai kuom va fe a. "Ka damdawi zawng hi a hming ka theinghil tlat a," a ta. A naute dam naw kha, tunu dam naw. Chu tlansatna Mejoral a suok lai khan, "Ka damdawi dit hi in nei diem?" a ta. "Ieng damdawi am a ni le?" an ti a. "A hming ka hriet ta naw nih, sipai ni sien chu hotu ning a tih," hai ta. A khan an ngai ving ving a. "Sipai ni sien hotu tieng deu a nih," a zuk ti khan. "Mejoral maw?" an ta. "Aw ve," hang ta. Parbung a nupui pakhat, tlansatna sumo kha chawk dingin va fe a, a theinghil ta. "Ka damdawi zawr hi in nei ta, ieng damdawi?" an ta. "Truck ni lo kha," a ta. A sumo kha theinghil ta tlat lei, "Truck ni lo kha," an ta. Sakawrdai-a nupui pakhat a naupa sikul kai dingin, ticket a chang hman ta naw leiin, small ticket a chang ta naw leiin, a hnung meta 407 hai khan a chuonga a fe khi ta naw chu. "Ana, i naupa kha a fe an ta," an ta. "Ticket a chang naw a, 4 Jerusalem-a fe kha ti," hei ta. 407 an ti ka lo hriet chu ni ding a, 4 Jerusalem-in a fe ka ti. Chuonghai khawm chu Lalpan a mi dit tho a. Ṭawngkam thiem naw, ṭawng indik naw khawm Lalpan mi dit tho a, kei khawm mi dit tho a. Chuong lai chun nang lek lem chu Lalpan a dit zuol che, ei rengin a mi dit laiin. Ei hmabak thi tho, ei hmabak khawvel buoina harsatna, pumpel lo ding tam tak a um laiin. A hun laiin vawizanin insiam ṭhatna a hun laiin. Lalpa rawngbawl dingin vawizanin hi ei hun nuhnung tak zanin tawite chau kawt an hawng lai kei khawm hril ve zo ka nuom leiin. Hi ka upa thina chungchang thua kei khawm ka zuk ngir ta si leiin tiin. Muolhoi ṭhalaihai nu le pahai laia ei thi tho ding a ni leiin thaw ro. Lalpa hin a mi lo hlan le mi lo hlan ni ta, a mi sandam le mi sandam ni ta, Pathien tieng a tlu puk a tei tiu. Ku chu nei ta din damna um el thei. Serious pei tieng, hai tieng an tlu ṭawk khan damna an chang ang khan eini khawm Pathien tieng tlu lut ei tiu. Ei khawtlang ti hai dam ka zuk nuomin, chu zan vawizanin Lalpa ringtu, beiseitu ei ni thei dingin, a thu Lalpan mal mi sawm pek raw se. Kan reng vawngin Lalpa thlarau le taksa chena khawmin malsawmna an chang theina dinga nangin mal mi sawm pek dingin lunginsietna kan ngen che. Lalpa, hi nunghak tlangvalhai hung khawmtuhai khawm hi kan la ṭin dar nawk ding a na, mani in hmun senga la fe dinghai an ni a. Chuonghai khawm chun Lalpa, an lut le an suok tienga hin Lalpa nangin an hma ṭhuoiin an hnung ta la. Thina khawm hi hi bak hi um ta naw ni kan ti thei nawh. Lalpa, khawlai hmuna khawm mi rethei khawm a lo thi thei a, mi hausa khawm a lo thi thei a. Lalpa, tu khawm en dang lova hmangai taka rawng inbawl tawn a, Lalpa, i ram sin thaw theina dingin vawizan hin nunghak le tlangvalhai lungril nangin sin thaw la. Nu le pahai khawmin aw Lalpa, kan nauhai chu Lalpa tlawmngainain inchuk nawk dur theina dinga infuitu ringum tak, Lalpa thucha petu ṭha tak an ni theina dingin nu le pahai lungril khawm nangin sin thaw dingin lunginsietna kan ngen che. Lalpa, hi kan fe khawmna hi thlawnin um naw sien la. Hung thei nawtuhai khawm Lalpa tam tak el um an ti, nunghak tlangval khawm. Lalpa, chuonghai kuoma khawm chun nangin an lungril le an ngaituona khan sin thaw pek la. Aw Lalpa, mi rethei le mi rimsihai thlir ngai lo, Lalpa, mi hausahai khawm hmangaitu, mi rethei khawm hmangaitu. Lalpa, vawizan khawm hin keini khawm kan insung chu kan harsa lem naw. Lalpa, mi thlir ṭhak loa nunghak tlangval hungtuhai le Lalpa, hi lai hmun rinum tak el hung pan ngawng ngawnghai ta ding khawm hin aw Lalpa, kan hei ṭawngṭai pek a. Thlaraua dam, taksa dam, Lalpa, malsawmna tam tak an chang theina dinga nangin an lungril an ngaituona sunga sin thaw a ṭhangpui dingin le hi kan u nu Lalringzo ngei khawm aw Lalpa, a pasalin a maksan ta a. Lalpa, pa nei nawhai pa, aw nu nei nawhai nu, Lalpa, nangma i um a. Vawizan hin nangma hi a pasal ropui tak ni thei dingin lunginsietna le i ṭhangpuina chu ama lungril sunga nangin sie tlat dingin i lunginsietna kan ngen che. A hmun rukhai nangin hluo bit la, Lalpa, harsatna hmunahai khawm, aw nangma chu kil tina nang lo um pei dingin i lunginsiet i ṭhangpuina kan ngen che. Ei ka chen an mei nei pek leiin nunghak tlangvalhai hmingin chunga lawmthu hei hril ni sien la. Chun insunghai ngenna hung siem ang khan ei PS. lengkhawma Pathien thu ropui tak kha Pastor Chawisanga kha ngaithlak a, an hawi khawp el a. Ringtuhai hi Lalpan mi umpui a, harsatna mi dang ei tuok lai khawma ei kuoma um zing a, Lalpan mi ṭhuoi hlak a nih, ropui tak zet el, Lalpan ropuina chang sien la. Hi Pastor Chawisang kha Pathien thu hril thiem khawp el a, kha ngai a hawi ti a. Ropui tieng hi hril ding a na hau thei khawp el a. A lawm a nuom a. Chun hi vawizan hin ei upa ruolhai dam kha mitthla an hung lang a. Chu chun Upa Lalkhawsanghai, chu chun Pu Laltehai le mi dang danghai kha ṭawng an thiem tawl a hi. Vawizan ei pastor khawm khan ei hril tak tak sien la chu, ei ti hle ding a na. Lalpan hun remchang kha a pek pei ta. Na chu kha ṭhalaihai ngei tawp char a mi hril pek a lawm um a, chun ṭawngṭaina kha a inneitu ding sien la khawm khawtlang mipuihai ei hlaw kha ropui a. Ani khawm kha Lalpan malsawm a ta. Le hun tawite ei hmang tum ei ta. Hun awl ei ti ang thawk khan hi ka lungrila hung lang pakhat chu, nunghak Lalramnem a thi lai khan mi fesan ṭhat suna hun ka hmang a. Thlamuongna thu hriltu ka na. Zana hi ei lengkhawm tlang hi Reverend Lalhminsanga le hunhai ka inhmang a. Kha zan khan hun hmangtu ding khan hun thei naw lo lei khan pastor kha pakhat ti khan nawk a, kha lai khawm khan Pathien thu kha ei hril a khang khan. Na chun nunghak hi a ngaidan ei lo thiem a, tlangvalhai le chu chun mipui fe khawma ei lawm um thei khawp el. Hi vawizan khawm hin chawp le chil sien la khawma chu lungrila lo um. Hi vawizan hin tawite ei hril tum a, chu chu a tawina dingin Sam 128-na chun hieng hin an ziek. Lalpa ṭi mi chu hamṭha ṭha, a lampui hrawttu chu, tiin an ziek a. Chu chun Sam number 55-na, chang 22-na chun, i rik phur chu Lalpa chungin nghat la, aman ṭhangpui ti che a, mi fel chu sukning iengtik lai khawm phal ngai naw a nih, tiin a lo ziek a nih. Lalpan a thu thienghlim ei tarlang chu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Hi hnuoia mihai hin, hring mihai hin ei beisei chu lawmna ei dit hlak a, hlimna ei dit a, nun hlimna, chu chun inhadamnahai dam hi ei nun hin a dit hlak a. Chu chun nunghak tlangval khawma ṭhalaihai ei poimaw a, mi tin reng ei poimaw a. Hlimna lawmna ei tihai hi nuoma inpek thei khawm a ni chuong naw. Khawvela hin hlimna ding, lawmna ding tam tak chu lo um ve tho a. Ana chu khawvela hlimna lawmna ei tihai hi nei inla khawm chu chatuon tlung a um ṭhak naw a. Hlimna chu Lal Isu Krista a nih ti hi vawizan hin ei hre thar inla ka nuom a. Khawvela hin nun hlimna lawmna ei dit lai hin phurrikna hung tlung a, chu chu nang khawma i tuok a, kei khawma ka tuok hlak a nih. Rawngbawltu pastorhai khawma ei tuok a, upahai khawma an tuok a, sungkhat pa, sungkhat nu, insunga chenghai po po hring mi hin hlimna lawmna ei dit a, a hung tlung ruol ruol hin chu beidongnahai dam chu hung tlung hlak a, phurrik em em a ei inrum chang um hlak a nih. Ana chu ringtuhai vangneina tak chu Sam ziektun, Lalpa ṭi mi chu hamṭha ṭha, lampui hrawttu chu ti. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek sien la. Rik phur lungngaiin beidongin ṭapin inrum hlak inla khawm Lalpa neitu ei ni phawt chun kha rik phurna chu Lalpan mi sawk hlak a, Lalpan mi umpui hlak a, chu chu ei vangneina a nih. Khawvela hin hlimna lawmna zawngin tlan hlak inla, a ropuinahai le a mawinahai hin hlimna lo nei hlak inla, Krista ṭhang naw chun nun beidongna vawng a nih. Hlimna ding a um nawh. Insunghai dam hi, sungkuo khat dam hi ṭhenkhat chun Lal Isu Krista ṭhang loin sungkuo ei din a, ei um a, ei hlim ei lawm a nih ei ti lai hin ṭapna lungngaina ei tuok chang tam tak a um hlak a nih. Chu chu khawvela mihai ei tuok hlak. Chuong thil chu tuok hlak inla khawm Lalpa neituhai hamṭhatna tak el chu natna hung tlung a, thina hung tlung a, beidongna hung tlung a, ei hringnuna hisap baka thil a hung tlung reng reng hin Lalpa neituhai hamṭhatna tak el chu kha harsatna kar Lalpan hmel min hmutir a, damna ei hmu hlak a ni chu. Chu ei vangneina, khawvel nei ṭhak lo. Ka hla siem pakhat chun, ka nuna hin lawmna thuruk ka nei, khawvel mi pek ni lo, Lal Isu a mi pek ngei chu ieng am lungzingin sukbuoi ka ta, rochan hlu tak Krista kei a ding, iengkima, iengkima tiin Lalpain a mi pek ta. Lalpa hmangaina kei le ka sunghaiin dawng thei ding thil am kan thaw a. Kan ṭhat naw anga mi fel ruol lo, kan ṭhat naw anga mi thung ruol lovin, a malsawmna a mi vur lem. Ka nuna hin lawmna thuruk ka nei ta. Chu lawmna thuruk tak chu nunghak tlangvalhai nun le mipui hma khawm ni sien la, khawvel mi nei chak lo thuruk Lal Isu Krista ngei kha. Khawvela beidawnga a lungngaia mitthli tlak zoi zoi lai khawma, iengtin am an tho kang lo ding ti lai khawma lawmna a hring tak ti lai um pa kha, khawvel mi nei lo tak el kha. Chu ringtuhai neitu ei nih. Chu chun a phurrikna, beidongna hung tlung hlak sien la khawm, ei nui theina chu iem a na ei ti chun, Lal Isu Krista zar vong a nih. Chuleiin chun Lalpa neitu tu hamṭhahai. Hi vawizan khawmin ei unauhai, Pu Zawlthangkhum maw, a mi lo fe san ta. An insung hi tu tu am an cheng ti hi ei hriet vong naw el thei a. Ana chu vawizan anni hi thlarau nunahai an insang, an insang tina tieng pang rik chak lo, an thlarau ngirhmun chu ei hriet naw. Lalpa neitu ni chun an lawm ding tina a nih. Thina nia hrietthiemnahai khawm Krista bo chun hrietthiemna um chuong le. Ei nauhai, ei nuhai, ei hmangaihai an fe ni hin Zion hla ei rem theina san chu khawvel mi pek ni lova, lawmna thuruk Krista ei nuna cheng lei chauin ei nui thei naw. Chu chu vawizan unau dit takhai, hi insung hin Lalpa i chang naw chun ka tlei thei naw. Nangma chang lovin nun ram dam ka lo hmang hlak a, Lalpa ka hlimna i nih ei ti chun, Lalpa ṭi mi chu ham a ṭha ti ni kha. Ti chun Lalpa thlarau hung pui pei ding a nih. Vawizana nunghakhai khawm, tlangvalhai khawm, fe khawmhai po po hi ei hring ni tawp thei zing. Zan khat kara thi thei, stroke-a thi thei, hospital inrum thei ni. Ei hausakna chu Isu a nih. Ka ngaituo hlak a chang hin chu, iengkhawm ka nei naw lai khawm hin, Lalpa zarin ka va ropui de, ka va hausa lawm lawm de dam ka ti hlak a nih. Iem a san ei ti chun, ei hringna hi zan khat kara Guwahati-a Vellore-a khaw lai lai amanih, cheng tam tak ei nei pak seng dinga fe thei zing ei nih. Lalpan damna mi pek a nih. Vawizan hin damdawi man tlawm te te ei seng chang um de sien la khawm, a lak tel a nuoi tel seng ngai lo dinga Lalpa lengkhawma fe a rawngbawl thei dinga a mi siehai dam hi ei hausakna a nih. Maw. Chu chu leiin chun Lalpa hnung zui ta, Lalpa lawm ei ta, hringnuna chau changhai khawm hin, khawvel mi chap lai an nui thei naw lai khawm khan, Lal Isu Krista neitu hi tak chun khawvel mi hmu phak ro a hring zing. EFCI music promoter ka ṭhuoi, EFCI Central Choir ka ṭhuoi lai khan Churachandpur-a hi Hmar biel tieng chawihai an hung bawk a, i hril ka ti. Chu laia ka lunglut hi a tawpna dingin, EFCI Central Choir le biel kan fang a, hieng Muolhoi khawm khan hmun dang dang kan fe kawl a. Khawpura khan rawngbawlna kan nei chu taka chun an la fe ngai naw a. Khu Patpui hmuna khan, Patpui hmuna chun Sipui kawl a kai a, Khawpur Rovokata ken ka hung pui. Tum fang an sawl khawp el. Chu laia ṭhalaihaiin kan khawpuihai mi hril rawn tak el chu in la fe ngai naw a. Churachandpur-a um vong in nia. Ei hla sak tiem Janet Varte hai le tu tu mai kha chu lai ka rawi in chung vong khan. In sawl awm te aw kan ta. Chu laia ṭhalai ni hai si la ham an ṭawngbau vawisun chena mi la hnektu chu, Lalpa ropuina dinga rawngbawl dinga hi kan sawl thei kan lawm an ti ni chu. Chu nangni khawm ni vong an ti. Ana rawngbawla pen sukhai reng reng Lalpa ni sam ziktun, Lalpa ṭi mi chu a ham ṭha ti ang bawk hin insir an um ngai chak naw. I pen reng puan li hlim ding a na. I fe rawn puan li hlim el ding a nih. Fe le chang ei hriet naw pa hi ei nuna beidong lem hlak a nih. Sungkhat papui, sungkhat nupui, Lal Isu Krista le inpawl tum lohai hi hausa hai sien la hlimna tak tak an hmu ngai chuong naw. An pen tak naw le khan nun hlim thei naw reng reng. Lal Isu Krista ta dinga theina hmanga pen dawk ve ngamtuhai chu Lalpa a umpui a, thlamuong a. Harsatna rum an hraw lai khawma Lalpa neitu chu, Lalpa ṭi mi chu ham a ṭha tin nei khan, Lalpa hmangaina an umpui pei a. Khawvel mi la hriet phak lo lawmna an lo nei lo pei hlak a. Chuong chun ṭhalaihai hlim em emin nun an hmang. Chu chu nang le kei a kuoma hung tlung ve a nih. Khawpura rawngbawlna kan nei voi khat, upa pakhatin a mi zui a. GB, hung zui ding che a ni ta, chu chu tawpna ding ni sien la. E, hung naw ro e ka ta. A la ka hung hrim hrim ding a ni ta. A le khawla mi fe ding ka hriet chuong naw. Ka fe tawp el ding a nih, hung zui ka ti che mi ti ni che chu. A hming hril lang chuong naw ka ta. Hi lai Lungthulien lai vela mi khi nia. Khawpura chun kar khat vel kha Aw, kar hni vel crusade kan nei hla tieng kan chukpui, music hai khan kan thaw tlang a, keyboard hai khan kan hmet a, kan ti khawp el. Ama chu naupangte chu a la nei a. Ka suok tawp ding a ni ta. Ama chu a nuhmei kuoma ka hril a, mi zui tum a na remchang a ni ta, pui naw reng reng, Pu GB ṭhuoi ro ta khan kan fe tlang. Patpui hmun kan tlung a. Aw, Patpui hmun ka ti khu lai, Tipaimukh, Sipuikawn kan hung tlung khan, ruopui nasa takin a hung sur a. A nasa khawp, zan tieng dar 8 hin. Chu lai chun Hmarbiel hi lam a la chun tuin lampui ṭha ta maw zai. Lampui tuin chu ṭha ta, fe hai khawm an hawi ta an ti a. Tuivai inthawkin Shaktiman a hung tlan a, dar 8 bawr vel hin. Lungthulien pan dinga kan um, kan beidawng lai tak chun Ralkang inthawk chun motor a hung ngei ti kan hriet chun kan lawm em em a nih. Motor ri ngawt khawm chun kan lo lawm. A hung tlung ta ngei a, kan hmelhriet pa ka pan ta Lungthulien pa hin a hung khar a. Aithing le ieng am thil tam tak a hung phur a. U GB hung chuong ve ding am a ni ta, poi naw, Lungthulien chen kan hung dawk a. Ana chu kan motor hi a light khawm um chuong lo a na hi, torch light-in kan el fawm a na. In chuong pei ding a ta. Ni e kan ta chu kei kai tum khan kha chung khan kei music le khang a fe ka len keyboard khawm ka chawi a. An Shaktiman hi a kar tak a het hi, a hma tieng panga hin, a chung an awng hlak hi ti maw, an kul te pum hi hri thei hi hri in tai sipai hai motor. A chu sin um chuong lo. Khang khan a kawl a driver pa kuoma chun kan chunga ka pa kuoma chun. A hma khan hi lai hin a light lai hin pakhat, pakhat an inchunga, hma lai khan pahni, pali an inchunga. Chu hai chun torch light kan chawi far a ti. A light chat naw le khan lampui elna ding. Te chu chum chun. Saw lai chu Hmarbiel hai chun changkai em em kha lai khan sumdawngna kha an hmang kha. Driver bula kan chung chun, U GB nang torch light len hi chawi la ka khalna ding ka en hi nga hma tieng pei chu el pel ro mi ti a hang kha. A hma zawn kha ka lo e a. Chung chun kan inzin tlang an ta. Rungnau an ta hi lai, hi Lungthulien le kara kha lai ka lo len khawp. Chu Rungnau chun hang kan ding chun tui a nasa bawk si a, kha vadung kha rampui khawm kan tawp kha. Kan la ngir vang vang a, i kan kai chi ding lai sa ka ta. Aw, lam hi kan bai ha sana chi ding awm lo. Ṭha deuin el la, a mi ta. Chu chu kan ei lut char kha motor kha hma tieng a ke kha pil va kan he. Tui a hi hin. Hi tieng pang rawl pang khan ka vang kha lo man ti kan chi khawp el a. Inhmaw te min khang khan kan chung pei kan chum ta pei a. A tawpa chun motor chang ei lak tum a suk, tum a suk thei ta lo. Khang khan khi nawk a. Kha zan khan kan mobile dar 10 vel a thawn kan buoi ta char char a, dar 1 bawr vel khan tui kha hrat bawk hi in tlak, tui mi len in lau kan sir tieng pang khan a motor kan chel lampui sir, lampui tho a nia chu tui a tam lei khan kan kai a. Chu lai chun zan dar 1 bawr vel a tei khawp el a, e khai. Lal Isu Krista zar chu lai ka lungril pakhat chu Lalpan mi umpui a. Rawngbawla fe ka ni a. Mihai chun beidongna nasa tak an lo tuok a, kei chu hi ka tuok a. Ana chu Lalpa hming vong a na ti a, ka ngaituo ṭawngṭaina kal hlan mek lai khan a mi zui pa kha ka ngaituo ta. Ana i mi chang reng reng. Insir i mi zui ro ka ka ta. Chu laia a thil hril chu vawisun chen hin ka lungril hi tawk bek bek a. Pu GB, rawngbawl dingin ka suok a, mihai hin an tuokna ram po po ka ngaituo nasa. Keini khawpu chu khi lai khi nia, kan nuhmeihai an umna, kan khuo chu Lungthulien a la kar vel a. Hla lo te um kan na, vawizan ruopuiin a mi thaw a, a dei chu dei khawp el a. Ana chu Lal Isu Krista neitu ka nia. Hi lai hmun hi harsatna ka tuok thei leiin Lalpa ropui raw se ti lei sa. A tei ve lawmthu hrilna chi bek bek khawm a ni naw kha nun ram en chan. Ana chu Lalpa neitu ei hamṭhatna tak el chu harsatna, beidongna, thlipui ruopui le harsatna tawpkhawkin a mi thaw lai tak khawm hin Lalpa neitu ei nia, Lalpan hmangaina lampui mi ṭhuoi ti kha hi dan lang nawk hlak a nih. Chu chu ringtua ei vangneina. Chu chu tak el chu Sam ziektuin Lalpa ṭi mi chu ham a ṭha. Khawvel ngaia ding chun nui dan ding um lo harsatna ei tuok a. Ana chu Lalpan mi umpui pei. Chuleiin chun vawizan unau dit tak hai, ei rik phurhai, rik phurna ding a tam, i rik phur Lalpa chu innghat la, aman ṭhangpui ti che tin lei khan. Rik phur ei nei hlak a ni naw. Hlimna ei dit lai khan ei program khel thei hlawm tum hlak a nih. Ana chu Lalpa kuoma ei um tlat chun ei ti naw zawng thil tlung hlak sien la khawm, a mi ṭhuoitu Lalpa kha ropui em el a, ei lawm hlak lei khan. Vawizana ṭhalai pawl fe khawm ei lei rengin, chun hi thi le lusun sungkuohai hi Lalpa ei pan rawl bawk chun ei hlim deu deu hlak ding a nih. Kha lei khan Lalpa rik phur mi sawptu kuoma ei fe ngei ta. Krista tieng pangin mi hamṭha thaw tlang ei tiu ti hi vawizan ei tarlang nuom a nih. Lalpan a thu thienghlim tawite hril chei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei reng ang hril pha sa ei ta, chuongchun ei vawizana ei lengkhawm hei hmang ding a nih. Reverend Lalhmunsang, ama in malsawmna mi ti ding a sin.